This is Jotunheimen, this is Valdresflya, this is top of Norway, about 1,200 meters now. That's halfway up to the highest mountain in Norway, it's about 2,500 meters. So we are on the top before the season starts. We want to be on the top rest of the season, but not this top. We want to be on the top of the world for Nordic Combine. Nii, tere hommikust! Oleme siis oma tegemistega nii kaugele jõudnud, et olen Peitostööleni. Siin on siis võistlused suusa peal. Täna on reede. Hüppasime teisipäeval siis Lillehammeris. Hüpped läksid suht hästi. Olen liider ühel võistlusel, teisel kolmas, nii et ja sai veel pärast ka hüpata seal, nii et sai natuke hüppevormi timmida, nii et jah, mis nii hea ei ole, ärksin hommikul kurguvaluga, nii et see on nagu siuke natukene kehva asi, aga loodetavasti on lihtsalt mingi väike külmetus korraks, mis me siin hästi tuuline külm on viimased päevad olnud, praegu on -10 tuul, nii et loodetavasti läheb üle ja saan ikkagi homme-ülehomme võistelda, mis oleks päris lahe. Nii kaua siis, ma ei tea, jalutan veidi ja vaatan, kui üle ei lähe, siis täna suusatama õhtu ei lähe, et äkki homme parem, siis saab võistelda, nii et aga okei praegu, tšau! Tuleb, Kristjan, hästi! Hästi! Läheb! Võistlused siis tehtud, alustame algusest ja tegelikult kuna ainult 7,5 kilti sõita, tuli kiirelt alustada ja lihtsalt tempot hoida ja sellega sain hakkama, nii et lähedale keegi otseselt ohtlikuks ei saanudki ja hoidsin vahet piisavalt kogu aeg ja ei pidanud lõpus isegi enam kõike välja panema, nii et see on hea ja aga noh, muidugi ongi, et esimesed võistlused alati meeletud rasked ja veremaitse siiani suus, aga tundub, et keha toimib ja see on hea, nii jah, ootan huviga juba neid võistlusi, mis ees ootavad ja tegelikult saan ka rahul olla ettevalmistusega, mis nüüd vahetult tehtud on, sest ei ole pidanud nagu tagasi hoidma, olen saanud kõik ära teha ja just murma poolelt ma arvan, et olen heas seisus ja nüüd tuleb ainult tervist hoida ja isegi hüppemäel oleme saanud rohkem hüpata, kui me arvasime, nii et kokkuvõttes on niisugused positiivses meeleolus saab edasi minna siit Rugale. Oleme jõudnud esimese päeva lõppu, täna on... Mis täna on? Täna on laupäev. Ma ei teagi, mis nüüd on 23 äkki. Viiakse dopinguproovi. Härra Ilves. Võistlus oli tore, raske nagu ikka. Aga sai hakkama. See on see kõige raskem osa esimene võistlus tehtud, nüüd edasi peaks parem olema. Jep, ega muud väga oska öelda. Äkki homme uuesti? Äkki homme uuesti, jah. Täna on muidu kavas 10 kilomeetrit, aga ma kahjuks täna ei stardi, kuna paar päeva on olnud siin natukene õrn kurguvalu ja eile sain päris hea tagasiside võistlusest, nii et ei hakka ennast tühjaks siin sõitma ja valmistun siis vaikselt Rugaks juba. Homme äkki saame Lillehammeris hüpata, teisipäeval lendame juba Rugale ja üritame seal ühe hüppetrenni teha, nii et jah, ega siin väga suurt midagi teha ei ole, võistlused tegelikult on juba 4-5 päeva pärast hakkamas, nii et loodetavasti tervis püsib korras ja siis Rugalt eelkõige ootan kohe, et saaks hüppemäel asjad klappima, seal nagu eelkõike asjad sujuks ja ma arvan, et nagu eile näitas murnuvormiga probleeme ei ole, nii et jah, loodetavasti suudab rahu hoida peas ja asjad kohe toimima, siis ilmselt on kõik hästi. Reedene päev siis ja ma ei tea, kas te näete või mitte, aga mul tuuline on, mis tähendab seda. Juba on halb, sest eilne päev hüppemäel väga hästi läinud ja ei ole just kõige parem stardikoht tänaseks päevaks, kui peaks eilset võistlust kasutama. Nii et ma ei tea, loodan parimat veel ja tuleb oma asjadega edasi tegutseda ja kui on nii, siis on nii ja ma ei tea, praegu tulime hommikusöögilt ja ega ongi paari tunni pärast mäele minema, vaatama, mis toimub, nii et see on praegu.
tegin veits tehnikat ja tegelikult ei ole nagu asjad on nii nagu nad on olnud suht okeid, nii et lihtsalt oli vaja natukene tunnetuse muutust ja natukene saada siin võib-olla natukene see muutus tehtud lihtsalt peas, et jah, ehk siis näha, saab uuesti proovida täna või ei saa, aga asjad ei ole väga halvasti, nii et läheb edasi. Muidugi ei ole. Vaita. Mis tegid vahepeal? Mitte midagi. Vaatasime naiste murnusuusatamist. Hüpped jäid ära? Hüpped jäid ära, jah, aga see ei olnud väga šokeeriv, arvad sellest ilma tuulina. Tuleb tänane päev üle elada ja hästi sõita ja võimalikult palju neid seda tulekahjut kustutada, mis hüppemaal tekitatud on, et hästi annab sõita kuskile natuke üles poole. Päev läbi, murnuseid tehtud. Ma andsin endast parima või võtsin parima, mis mõte sai ja 17. koht, nii et koha oli rõõmust, aga vähemalt MK-punktide mängus selles mõttes midagi sai võetud, nii et kadu nii suur ei ole, loodetavasti homme tuleb hüppemääral parem, nii et ma ei tea, see on edasi ja suht vässu tänasest tegelikult. Näha on. Tuul tundub, et tuult on, aga ta on vist suht heas suunas, nii et ta katab nuki suht palju ära ja alt on vastu, nii et tundub, et saab hüpata. Soenduse pool osaan tehtud on venitani ja siis torni. Eesti rahvale? Mõtlen, et tegin rohkem oma hüppet täna kui muidu, nii et olud on keerulised ikka, aga tuleb oma teha, et lendab. Kohutav, mis siin toimub. No ilmselt see on mingi väga halva tuulega otsast, aga hüppamine ei ole ka nii hea. Tõesti. Ei tea, mida teha, karm. With this red one, and one hit right here and here. You need medical care. Kristjan, mis juhtus? Kukkusin.
ma ikka teen. Mis ma ikka teen? Muud sitta oskan keerata. Kus me lähme nüüd? Haiglasse vist pihta tegema. Course for students where we did taping. Okay. That was for education purpose and also nerve-wracking. Kristjanil oli täna kehva päev ja nüüd tal on käel kips. I think it's quite nice actually. If you can kind of tape it like, I don't know, here as well or... Mis sa Kristjan ise ütled selle peale? Jah, katki ei ole täitsa, siis on hästi. Tuleb seda kipsi kandma 1,5 nädalat kuni 2 nädalat, nii et jep. Sealt ta tuleb. Üks käsi väga tööd ei tee ja me küsime, kuidas tal on. Ei ole jah. Aga ma tõesti seal ei tulnud. Võtsid valukaid? Teipisime ära ka, aga no iga vaat löök ju. Ma ei tea. Ütlen teile, et see samune puidust punane asi lendaski Kristjanile selga eile. On jah? No sa olid nii tubli! Jah, ei tea, ei oskagi midagi öelda, noh. Kas ise midagi teen nii totaalselt valesti või on mingi teema on seal otsa, ma ei saa suuski kätte lihtsalt ja võib-olla olid halvad olud, võib-olla tegin ise. No ma arvan, nagu ma ei saanud väga halba hüpet teha, kui ma sükst oludes ikkagi mingi hüppe ära tegin. Vaatsin jälle peale otsa, et siis ei tule mitte midagi, siis suusad kukkus ära. Aga jah, sai päevast vähemalt maksimum võetud. Või noh, ma ei tea, et maksimumiga midagi ära tehtud, nii et unustub ära see nädalavahetus. Tere! Nädalavahetus tehtud, emotsioonid on väga üksed kahelised. Ilmselt murme poole pealt on asjad nagu suht hästi tundub, aga vist jama on juhtunud, noh, see crash ja hüppemäel nagu asjad olid see nädalavahetus nii käest ära, et... Ma arvan, et paljud inimesed ei teagi sellest, et tegelikult neljapäeva teine hüppe läks nagu... Väga nugadele. No selle muidugi ilmasüü siis oli see, et mul oli üks kiilsaapast üles tulnud, mis surub nagu suusa. Nagu siis, kuidas ma ütlen, otsast minnes nagu natukene passiivsemaks, aga üks tuli üles, teine nagu ei pidama, siis tekkis seal nagu erisus peale otsa, siis kui oli üle pea ka veel käinud, et noh, nii palju jama on lihtsalt juhtunud, et ma ütlen, et hea, et see nädalavahetus on läbi, et noh, täna tulin küll 10 sisse, aga noh, see on mingit rahulu või kokku arvest seda, et kuidas hüpped on, et toimetab edasi ja uus nädalavahetus Lillehammeris ootab juba ees, nii et siis saavad mäel asjad korda ja siis on palju lõbusam. Tulime sööma ja lõpuks saime süüa ja siis hommikul vara juba minema, nii et tšau! Tšau!